Şah Əbbos iyən boğəvon. Şah Əbbos cənnətməkan ve dıl soxtə bozə neçəvon bı. Bəştə odəmon əvote: Neçəvon ki bedə bıbu. Bə neçəvonəti beşeədə ıştə dardon viro bekardə. Təbiəti dovnədə omandə. Jimoni həmə nırəsəçiyon çəy virədə beşedən. Şah neçəvonətiş vey əpi. Rə-rədə ıştə bozi bə kəvələ, siyo kıjə, kuj kaqə, neçəvonəti biyəşe. Iştə ğoym poyə nokəndi ıştə piyəqəte. Əv qılə xomədə dutə bə neçəvonə olad tanəkə, soyə məşo poəkə. Bə neçəvonəti şah hiç kəynə ıştə odəmon penəqəte. Niyəpeşe ki, əvon norohət ya norozi bıbun. Sərkoən ın bı ki, əv təbiəti dovnədə rohətəti zərzibo nıəpeşe. Ruj çə rujon Şah Əbbos ıştə bozi bə kulon dılə pepərə kujkaqi dumo vədoşe. Boz bə kujkaqi dumo vey eqıni. Mılxəs, qılə ləlqılə boğədə əvış qəte. Ləlqılə boğ de ləvərə parçini bə eqır səbəbi. Şahi nokə parçiniko ovaştış nıznə. Şah Əbbos bəltiku bə so dəşe tovədə mande. Soədə qılə reçinə sığədə ejə bə, bə roti mandə. Şişə divoynə dı mərtəbəynə kə hestbı. Soədəş limonə, noncə, ənə don hestbin. Iştə bozi de kujkaqi pəydo kardışe. Soyko beşe piyəyədə bo peşomero ıştə poş oqəte. Boğəvon ovi vırədə çı şahi çəşi vədə doyko qılə ənoş çıni. Çəy ovış eqəte bə piyolə, edəşışe bəy. Şahi peşoməşe. İqlə əno ovi piyolə pur karde bəy ve çoçin omə. Əve boğəvoniko parsəşe: Iştı boği həmə ənon bənə bə ımi jıqo ovini? Bəle, ım reçinə kə, ım boğ çiki, ımon həmə çımıni. Çımı boğ se qi, ım don iyən anqarəzon həmə az kaştəme. Iştən bəvon ğolox kardəm. Bə hiç xonəxo etobo kardənim. Im reçinə roti de kom puli ejə? Bə hıkuməti çı boği puliko doyənə doydəş? Çı boği ləlqılon həvatəme. Im kəm ejə. Im boğ nekini çımı xıyzoni harde iyən tankarde doydə. Hələ ıştə əmandə pulon bə muamilə doydə. Əmə hiç kəynə bə hıkuməti ıştə boğon, həyvonon, zəminonko doyənəmon doəni. Xıdo çəmə şahi jimoni dıroz bıkə. Əv hejo ıştə əjiyon faməşe. Bə çəvon hol dəşe. Bəvon koroğış doəni. Bə ım səbin əmə həmə bə şahi coni dıvo kardəmon. Xıdo çəy moliyyətinə jimoni dıroz bıkə. Ne, neçəvoni votışe: Tı səroz famedəniş. Ehanə, əjiyon doyənə nıdon, keşvər ıştə ləşkəri oqəte əzıni. Ləşkər çəmə keşvəri deşmeniko hovos kardə. Keşvəri dılədən ıştən bəsətiyon navi səydə. Doyənə nıbu bə keşvəri koəkon dərəmude çoknəy bədon. Az doyənə bə həşə jəydənim. Əv çı əjiyon ğərze. Mande bo xəlqi qoninim doyənəyon. Boğəvoni sıxani şahi famə ono voxtonışe. Boğəvonəti çokə pul varde səbin bə kə rəsə cəğın boğonku doyənə qırdə karde barədə sərəncom do eçiniş qəte. Vaxt dəvarde. Jıqo be ki, şah iyən bə neçəvonəti beşə bı. İyən bə həmonə boğ dəşe. Boğəvoniko ənə ovış piyə. Boğəvoni qılə ənoş çıni. Çəy ovış eqəte. Çəş kardəbı ki, piyolə pur bəbı. Mande ənoku ve kamo beşe. Bə ımi əvon har dıynə hədəyon mande. Boğəvon vey ğo xısinə holədə bə dumo oqarde. Bo çiçi jıqo ğo bıəş? Şahi parsəşe. Bo çiçi jıqo di oməş? Çoknə ğo nıbun? Çəmə şah ıştə xəzinə pur kardero bə boğon doyənəş noə. Çəmə çəşi vədə bə çiyon nıvindero kube lazime. Saati bənav iqlə əno de ıştə ovi piyolə pur əkə. Isət şahi doyənə bırniyə bəpeşt ənon ıştə oviko bin. Bə ım səbin az de yolə koroği 10 qılə ənoku i piyolə ov bekardeme. Xıdo bə çəmə doə boli puriyətiş bə dumo oqordonışe. Çunçıko doyənə bə keşvərədə xəy-bərəkət di bəbı. Imi məsələ şah ve hədəyo mande. Bə ıştə kardə ko pəşimon bı. Iştə dılədə ım doyənə qırdə karde dəpəçone bədom. Boğəvoni sıxanon rostiyəti dəvinədə bekardero bəy əjoş dəğande ki, i piyolə ənoə ov bekə. Boğəvoni iqlə əno ovi qılə piyolə purış karde. Bə dəvoşi de şoyvo edəştışe. Xıdo bə çəmə şahi xəşə coni bıdə. Çəy moliyyətinə jimoni dıroz bıkə. Xıdo əy hejo kələntərə İroni şah oqəto. Əv doənə qırdə kardeş dəparçıne. Bəştə keşvəri əjiyon bəboliş omə. Jıqo şə şamə keşvər həniyən bərdoş bəbı. Xəlq de boli puri bəjiye. Çumçıku iqlə qonə doənəon bə keşvəron əjiyon bevəc jidən. Boğəvoni sıxanon bə şahi dıl nıştin. Bə kə oqardəcəği zəminə kəşton, boğəvonon həmə doənonku ozod kardışe.